Cov phooj ywg, kuv tuaj mus pub daiv. No tej hauv no, tsis plev tsis tau raug na. Plev ntse ntsees no na yom. Nyob zoo na yog ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm caij nyoog no ces kuv los thaij me ntsis video nyob rau ntawm kuv tus kheej na yom. Kuv yog ib tug tias yug tsim noob daiv no, tab sis hnub no ces daiv ces ib siv cov video nej twb pom pom tas los na cov phooj ywg na. Ces kuv yeej tso tso tawm rau nej saib ces nej paub tias kuv yog ib tug yug daiv thiab tu cov daiv no na yom. Ces muab daiv tso tag muag tag lawm ces hnub no rov qab los pib thiab na. Los pib txhim tsa dua ib lub tsev coj los mus txhawm rau txoj kev yug tsim noob daiv ntawd thiab no ib tsoom phooj ywg na yom. Ces hnub no kuv rov qab los ua ib lub tsev yug kooj li no coj los txhawm rau txoj kev yug daiv na. Hauj lwm ces yeej muaj txhua hnub txhua hnub li na yom, yus tej hauj lwm yug daiv no na. Hello anh em nhá. Hôm nay thì bên em tiếp tục thi công mở rộng mô hình trại nhân giống ong bắp cày anh em nhá. Đấy, để phục vụ cho công việc nhân giống ong bắp cày. Đấy thì anh em ai có nhu cầu muốn học kỹ thuật cũng như là kinh nghiệm mà nhân giống ong thì hãy đến với bên em nhá. Bên em là cam kết là theo đuổi là chắc chắn là sẽ làm được nhá. Đấy, tận tâm luôn, bảo hành tuyệt đối luôn. Đấy, tiếp tục mở rộng mô hình cho một cái trại nhân giống ong bắp cày nhá. Thì anh em ai có nhu cầu thì cứ alo nhá. Ở đây tiếp tục làm thêm cái nhà nữa để phục vụ cho cái công việc mà nhân giống ong anh em ạ. Hnub no ces kuv rov qab pib mở rộng ib lub mô hình coj los tias nhân giống ong na, thiab yug kooj yug daiv na, coj los phục vụ rau qhov tias yug tsim noob daiv no na cov phooj ywg na yom. Ces leej twg xav paub txog ntawm tej kev kawm los tias tej kev yug tsim noob daiv no ces txhob siab deb, hu tuaj rau kuv na yom. Ces kuv kuj pib ua zuj zus cov hauj lwm no na. Xam nam yog leej twg muaj nhu cầu xav kawm miễn phí no ces tuaj nrog kuv nyob na, tuaj xyaum na yom. Ho yog tias leej twg ho tsis xav nrog kuv nyob es xav kawm xyaum kom tau no ces kuj txhob siab deb, hu tuaj rau kuv na yom. Txais nej txhua lub sij hawm xwb na yom tsoom phooj ywg na. Txuas ntxiv ntawm no mus no ces kuv coj nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus los mus saib daiv thiab los coj nrog kuv mus pub daiv no na yom. Ntawm no yog ib tshais kooj thiab kab ziag na yom. Cov kooj no yog kooj nyeg xwb na, cov kooj nyeg uas kuv tu loj xwb na yom. Lub caij no ces tsis muaj cov daiv nyob, tsev daiv noj ces nqa mus pub cov daiv kws, cov daiv yuag tso muaj taub tham mab das no na. Xub daiv nyob no na cov phooj ywg na yom. Ib ntus no kuj tsis loj tsis me tab tom zoo xauj kawg na. Pawg pleb liab ploog no cov phooj ywg na. Pawg pleb ntws lug liab ploog no. Pleb kuj ntws lug liab ploog li no na. Yuav tsaus ntuj cov phooj ywg na. Ya cuag li xwb. Ntshai kawg na. Cov phooj ywg, kuv tuaj mus pub daiv. Tsis plev tsis tau raug na. Plev ntse ntsees no na yom. Ub, nrawm tiag tiag tus daiv no. Tuaj mus plev kuv no mas xau ntsees ntawm kuv lub tsho na yom. Xau xov tooj poob tag nrho. Ub, ntau nrawm kawg thiab, thiab khaws tau xov tooj los cov phooj ywg na. Tus maum no, tus plev kuv. Tus maum na, ub, qhov quav tu nrho. Kuv tuaj mus pub daiv no ha, tso plhuav xwb tes ya poog pog tes, ces kiag rau ces kuv dhia los txog tom no ib tug caum nkawd kuv qab ti ua tom no, tib teg tuaj kuv tib mus puag teg khawm nkaus kuv sab tes tsho no. Kuv ntaus poob nthav av tso plhuav xov tooj ntaus nws, xov tooj los poob nthav ho ntaus nws poob nthav. Ub, xau ple tu nrho ntawm kuv lub ntsej tsho no. Kuv rov qab mus xauj ib lwm rau peb xauj thiab zoo cas rau na. Rov qab nyas nyas mus. Ub, muab xauj xauj mas kuv txaus ntshai kawg ne os. Tiam sis mas tus no mai kawg na, plev tsis tau tau na. Tuaj noj tsev koob. Cov ntsuab ntsuab peb tab tom pom hauv no tes cov no tes tag nrho yog tauj xwb na, cog cov tauj no coj los mus pub koob xwb yom. Rooj teb no ces av qhuav av nkig xwb ces tsis muaj cawv li na yom. Ces cog cov tauj no ces thiaj li yog cov ntaus tau av tshaj plaws xwb na, coj los mus tu cov koob, thiaj tau cov koob coj los pub daiv xwb no na cov phooj ywg na yom. Ces pib pib ua tau peb hnub no los kuj tsis tau tau tiav li thiab cov phooj ywg na yom. Ces hnub no los thaij me ntsis me ntsis peb sib ntsib no xwb yom. Mam li sib ntsib dua na yom ib tsoom phooj ywg na yom, tej hnub ua tau tiav li cas no mam ho thaij rau peb tau saib na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus mam sib ntsib dua na yom. Tej hnub kuv khoom kuv mam mus thaij daim rau peb saib thiab na.